Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios bendiciona tur nos fiel oyentenan. Dios sigui bendiciona bo ricamente. Unda cu bo por ta scuchando e emisora aki, e programa aki, ricibi e paz y e bendicion di Señor. Bon bini un bia mas. Nos ta ban continua cu e estudio di e Palabra di Señor. Pasobra e Palabra di Dios ta bisa, si bo comprende e berdad, e berdad ta haci bo liber. Nos a keda den e Evangelio di Lucas. Manera bo sa, nos ta studiando e Evangelionan. Nos a caba Mateo, nos a caba Marcos. I nos a bes tabak den Lucas cua parti nos no haña ainda cu no tabatin den Mateo ni Marcos. Nos a toca un alabansa i despues nos a bin bek cu bo cu e Palabra di Señor den Lucas capitulo dies versiculo 38. Ki dushi ta ora bo por dirigi bo mes na Dios Tata Todopoderoso, na e Dios ku a krea shel i tera. I por ta bo ta bisa, Sí, pero tur hende dirigi su mes na Dios Tata Todopoderoso. Tin un diferensia grandi ora bo Acepta Cristo Jesus den bo curason y despues alaba Señor, adora Señor. Ora pa medio di Spiritu Santo bo por clama na dje profundamente, clama Abba Tata, nos Dios, nos Tata cu a stima nos asina tanto cu a manda su unico Yu Jesucristo bin muri riba e cruz pa nos picanan. Dios sigui benshoná bo rikamente. Ban den Lukas 10, versíkulo 38, kaminda Hesus ta bishitá Marta i Maria. Ban hasi un orashon, presentá e Palabra di Señor i bo bida pa Dios benshoná bo rikamente i despues nos ta bin den e Palabra di Señor. Tata Celestial, Dios di gloria, nos ta bo danki pa e oportunidad cu nos tin pa yega seki e bidanan cu ta scuchando. Awe nochi, Señor, abo abo trata cu cada bida, trata cu cada bida, Señor, ministra na nan y duna nan un palabra, Señor. Bo conoce cada necesidad, mi ta roga bo awe nochi, ministra na cada bida den nomber di Jesus. Amen. Amen. Dios sigui bendiciona bo. Lucas 10, 38, Jesus ta bishita Marta i Maria. Nan ta ruman di Lázaro. Den capítulo 11 ku nos a wak kaba. Amen. Tin e casa kamin tin e Juan capítulo 11, sorry. Kaminda Lázaro ta muri, Jesus ta resusité. Ban wak esaki. Jesus ta bishita Marta i Maria. Versíkulo 38. Awor, segun ku nan ku nan tabata sigui nan biahe, el a bai na un pueblito i un muhé ku yama Marta a risibié den su kas. I e tabata tin un ruman muhé ku tabata yama Maria, kende sintá na pia di Señor tabata skucha su palabra. Ma Marta tabata mashá okupá ku tantu kos di hasi. I el a bin serka Hesus i a bisa, Señor, no ta importá bo ku mi ruman muhé ta laga mi so sirbi? Bis'é anto pa yuda mi. Ma Señor a kontestá i a bis'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i ta molestiá bo kurpa ku asina hopi kos. Ma poko kos ta nesesario, en realidat un so, pasobra Maria a skohe e parti bon ku lo no wòrdu kitá for di dje. Amen. Nos ta mira kinan e kaso ku nos por saka bon bon siñansa for di esaki. Kaminda Hesus ta bishita e kas ki dos ruman muhé i nan tur ruman hòmber tambe pero no ta wòrdu menshoná den e parti aki. No bisa nada di e tata ni di e mama por ta nan tei mas, dus ta e nan tres. Anto Hesus a bini nan i kaminda Hesus ta semper tene su apòstelnan ta kuné, hendenan ta bin bishitá, hendenan ta ken buska sanidat i semper Hesus ta duna siñansa. Dus Marta bezig den keasernan den kushina, keasernan pa prepará kos pa Hesus i por ta su apòstelnan. Hopi trabou bezig i Maria a bai sinta skucha Hesus, bai sinta skucha e palabra di Señor. I Marta dado momento den su mes e ta bisa e ta hustifiká lokual ku e ta hasi, nan tin bishita, pues mester sirbi nan. Ta Hesus a bini, e Señor, e ta bisa Señor, dus Dios a bini, Señor a bini, mester sirbi nan, dus pa e ta hustifiká pa no bin skucha e mensahe, pero bai prepará kosnan ku ta humanamente nesesario pa e Hesus i e bishitantenan. Anto Maria si a, mi ta maginá ku Maria ta mas yòn ku Marta, Beibel no ta bis'é, pero den mi kabes mi tene, pero. Yu mi den Bijbel bo daña ku ta Maria ta mas yòn ku Marta. I Maria bai sinta na pia di Hesus i skucha e palabranan di bida. Dado momento Marta no ta soportá mas, el a drenta, mi makina mei mei di mensahe el a drenta, si ku ta inhusto, ta ke kos ku Maria ta hasi aki. Bai buska rason serka Kristu Hesus. Anto mi manda mira, Señor, ku Maria ta la mi so ta sirbi. Mand'é bis'é bin yuda mi. Anto einan Hesus ta dun'é un bon siñansa. Hesus ta bis'é, Marta, Marta, bo ta afaná ku tantu kos, bo ta preokupá ku tantu kos. Un kos ta nesesario, e palabra di Señor. E kosnan ei Hesus ta bisa, mi lo ta honra Hesus bai prepará kos p'e. Un kos ta nesesario, skucha e palabra di Señor. E bisa, Maria a skohe e bon parti, kua no ta wòrdu kitá for di dje. Marta ku su obranan, bon obra, kos bon e ta sirbiendo Hesus, sirbiendo apòstelnan. Pero Maria skucha, a skohe pa skucha e palabra, risibí e palabra. Anto Señor Hesus ta bis'é, Maria skohe bon. Ku otro palabra, Marta, stòp i bin sinta bo tambe i skucha. Hopi hende Dios ta trata ku nan. Dios ta un bon Dios. Dios ta p'esei tin un religion aki na tera ku ta bisa ku fièrnu ta algu kruel, ta p'esei Dios ta manda yu na fièrnu. Fièrnu di bèrdat ta algu kruel. I Dios no manda yu na fièrnu, nos mes ta skohe pa bai fièrnu. Un persona ku bai fièrnu, bai pèrdí te mes ta skohe. Pasobra wak kon bon Dios ta aki. Dios a krea e ser humano perfekto den e hòf di Edén. E ser humano a skohe konsientemente. E ser humano, Adam ku Eva, no ta tin e kurpa pekaminoso ku nos tin. Nos kurpa ke hasi piká. Anke den iglesia e kurpa ta keda e kurpa kahí ei, santifiká, purifiká, liber ku nos por sirbi Dios. Pero Adam ku Eva no tin e kurpa ku nos ta tin. Nan tin un kurpa, un kurpa perfekto. Nan a skohe pa faya Dios. Dios den su amor ke ta hasi? E ta bin reskatá nos. E ta manda su úniko Yu. Beibel ta bisa, Pago di piká ta morto. Kristu Hesus a bin muri riba e krus na nos lugá. El a hiba e piká krus, el a krusifik'é, el a tuma. Ora Hesus ta ta riba e krus, Beibel ta bisa ku e ta ta un geuròg, e ta ta mahos, aparte ku nan a batié, hinch'é, lastimá su karni, pero tambe Hesus a tuma tur nos enfermedatnan i tur nos pikánan riba dje. Pues e ta un, e ta tin un bista riba e krus ei. Mira kuantu amor ei! El a muri riba e krus pa nos, tuma nos pikánan, resusitá, anto despues e ta manda nos bai prediká evangelio. Na prediká evangelio, Spiritu Santu, ora bo skucha e palabra di Dios, Spiritu Santu ta toka nos kurason. Spiritu Santu ta habri nos wowo. Spiritu Santu ta buta fe den nos pa kere Señor. E ta buta e fe den bo, anto ta bisa bo, e ta invitá bo awor apseptá Hesus. Ya, promé, promé ku mi a entrega mi bida na Señor, mi ta tende mi un religion, mi ta pega bela na, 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 tira dies plaka pega bela na Maria, un pida pòpchi para einan. Mi no tabata sa mihó, pero Dios den su amor a enkontrá mi riba mi kaminda. E evangelio a iluminá mi i mi a sinti den mi e nesesidat di un Salbador, anke mi ta lesa Beibel, anke mi ta tin un religion. Ta Dios a buta e nesesidat den mi, Dios a buta e fe den mi. Den tur hende ku haña enkuentro ku e evangelio, Dios ta buta e fe salbador, e fe chikitu ei di sal pa bo haña bo salbashon. E a depositá e fe den mi, despues ta bisa mi, Oke, aseptá mi awor. I abo ta skohe kiko bo ta hasi. Tin hopi hende ku Dios ta hasi esaki ku den nan bida, Dios ta buta e fe den nan pa aseptá Hesus, nan ta kere i tin ta hasta aseptá Señor, pero e afannan dje bida aki nan ta duna prioridat na otro kosnan. Semper otro kos ta mas importante. Semper otro, mira, kos di hasi nunka ta kaba. Semper tin kos di hasi. Bo traha ocho ora, bo yega kas, semper tin kos di hasi. Semper tin situashonnan ku mester di atenshon. Semper lo tin e kosnan den nos bida. Pero bo por laga e afannan dje mundu aki stroba bo sirbi Señor, di bin skucha e palabra di Dios, di sirbi Dios. Bo por laga e keaser, bo por duna Kristu Hesus e ultimo lugar den bo bida. Lokual ku bo sobra, esei bo dun'é. No! E a saka tempu pa bini. El a laga su shelu, su di tres shelu ayá riba, un lugá perfekto. El a laga su trono, el a laga su gloria, el a humanisá, bini na tera, biba 33 aña aki, aki bou na tera, pa trese nos bèk serka Dios, pa redimí nos, pa kumpra nos bèk. Anto kon bo ta sirbi el? Bo ta keda afaná manera Marta, Mi tin tempu awe, mi tin tempu mañan, mi wak otro dia, asina bo ta sigui hasi ku Hesus? Un kos ta nesesario, Señor a bis'é, i Maria a skohe e parti bon di esaki. Amèn. Ban wak tambe den Lukas kapítulo 11, versíkulo 27. I nan tambe ta un parti ku nos no a trata ainda, so ta den e otro evangelio, no den Mateo ni Markos. Lukas 11, 27 i 28. I a sosodé ku miéntras e tabata papia e kosnan akí, ku un di e muhénan den e multitut a halsa su bos i a bis'é, Bendishoná ta e barika ku a kargá bo i e pechunan ku a kriá bo! Ma el a bisa, Al kontrario, bendishoná ta esnan ku ta tende e palabra di Dios i ta ward'é. E ta papia ku un muher den multitut, bo ta aksent bon, e ta papia ku e multitut, anto un muher Den e multitut a lanta su bos i a bis'é, Bienaventurá Ta e Maria ta bienaventurá. Anto Hesus mesora duna e palabra ku e mester. Hesus no ta bira bira. Hende ta rabia tin bia ora bo trese palabra di Dios stret, pero Hesus ta meskos el a hasiel. E ta bisa, Antes bien, na papiamentu ta bisa na 28. Al kontrario. Al kontra, Bienaventurá ta esnan ku ta skucha e palabra di Dios i ta ward'é, ta bot'é na obra. Hopi hende ta skucha e palabra di Dios. Hopi hende ta simpatisá nan mes ku evangelio. Hopi hende ta haña un bon kaminda, leuk, mi gusta skucha tal predikador, mi gusta skucha alabansa, ya. Pero Dios ta bisa, bo ta bienaventurá ora bo skucha e palabra i bo warda e palabra. Pasobra esunnan ku skucha e palabra i hasié, t'esei nan ta gana e reino di shelu. Amen. E muher ker a elogiá Hesus. Hesus mesora a bis'é lokual ku tin mester. Bienaventurá no ta esun ku e Naturalmente Maria ta bendishoná tres bia felis pasobra el a karga e Salbador di mundu. Pero e ta bisa, Bienaventurá ta esun ku ta skucha e palabra di Señor i ta ward'é. Ki bal la pena bo tin Señor, Señor den bo boka, pero bo no ta warda e palabra di Señor, bo no ta kumpli ku e palabra di Señor. Ta meskos ku bo no ta salbá. Bo wak un parti mas den Lukas 12. Bo ripará, bo ta ripará ku nos ta saltando dikon pasobra nos ta hasi nan kaba ora nos a atendé otro evangelionan, Mateo ku Markos. Pero den Lukas 12, versíkulo 1 te ku 3, e levadura di e fariseonan, e zuurdeeg, zuurdeeg e ta sabiamentu, no? Sí. Lukas 12, 1 te ku 3. Bou di e sirkunstansianan aki, ora ku míles i míles di hende a reuní, Di manera ku nan tabata trapa otro, el a kuminsá bisa promé na su disipelnan, Warda boso di e zürdeg di e fariseonan, lokual ta hipokresia. No tin nada tapá ku lo no wòrdu revelá, i nada skondí ku hende lo no haña sa. P'esei, tur loke boso a papia den skuridat lo wòrdu tendí den klaridat, i loke boso a papia ketu ketu den kambernan mas paden lo wòrdu proklamá for di riba dak. E fariseonan ta un grupo ku a lanta den tempu di Makabeos. Makabeos ta un grupo di hudiu ku ta prominente den e temporada di e ultimo profeta ku ta segun mi ta Malakias te ku profeta Juan Bautista. Kuatershen aña a pasa, anto no ta tin profeta, no ta tin revelashon di Dios, un sekura pisá. Anto den e temporada e fariseonan a lanta ku e intenshon, e meta di e fariseonan tabata ta pa buska mas di Dios, pa sirbi Dios mas. Mirando ku e pueblo tabata bayendo atras spiritualmente, anto e grupo aki a lanta ku e intenshon ei. Anto bo ta mira tin di nan, por ehempel den tempu di Pablo, ku ta di bèrdat kier sirbi Dios, pero no ta sa mihó, pero tin di nan no tabata asina. Tin di nan ta bisa algu i no ta kumpli kuné. Ta p'esei e fariseo a haña e konotashon, ora yama bo fariseo, nan ke men un hende falsu. Ta un hende ku ta bisa un kos, pero no ta hasiel. No ta esei ta e sinónimo di fariseo, dor ku nan den historia a ta hasi esaki, anto esaki a bira e karakterístika. Pero anto Hesus ta bisa nan, Kuida bosan mes di e zürdeg di e fariseonan, e hipokresia. Ya, nan ta bisa un kos, pero nan no ta hasiel. E ta bisa, Laga Dios kambia bo, laga Dios transforma bo, no pretende di tantu lokual ku bo no ta. Ta habri ku Dios i laga Dios transforma bo. Nos tur ta hende, nos tur tin fayonan, pero bin serka Dios manera bo ta i laga E transforma bo, E kambia bo, E transforma bo ser, E kita tur lokual ku tin den bo ku ta stroba bo di ta un yu di Dios di bèrdat. Laga Dios kita tin hende tin sintimentunan di inferioridat, otronan ta insegur. Tantu kos ku tin bia tin den un ser humano pa motibu dje kosnan ku na pasa aki den mundu. Kon a lanta un kas kibrá por ta kosnan ku a pasa den dje ta kibra nos di paden pero ora nos bin serka di Kristu Hesus e ta kambia nos. Den mundu nos a kuminsá bisti un maskarada pa mustra otro hende ku nos tin tur kos bai kontrol, nos ta bon, nos ta kontentu etsetera. Pero hopi bia ta kon un maskarada esei ta. Pero ora bo bini na Kristu Hesus, Bo por ta bo mes, pasobra e ta kambia bo. Bo ta habri bo mes p'e, bisa, Señor, mira kiko ta di mi aki, pordona mi, Señor, kambia mi, transforma bo, i ta hasi un obra den bo ku bo por ta bo mes goso i pas den Señor. Bo a wak tambe versíkulo ocho te ku diesdos. Bo wak ke ta bisa over di konfesá Hesus dilanti hende. I mi ta bisa boso, ken ku konfesá mi dilanti, ken ku konfesá mi dilanti di hende, e Yu di hende tambe lo konfesá e hende ei dilanti di e angelnan di Dios. Ma esun ku nengá mi dilanti di hende, lo wòrdu nengá dilanti di e angelnan di Dios. Amen. Tin hende tin bèrgwensa, tin hende tin bèrgwensa di bisa ku nan ta yu di Dios, ku nan ta kristian. Nan tin bèrgwensa di identifiká nan mes ku Hesus, ku e evangelio. Obi a hóbennan, pa e motibu aki bo ta mira kuantu iglesia pa no wòrdu rechasá dor di mundu, pa wòrdu apseptá dor di mundu, nan a laga mundu drenta iglesia, nan a mundanalisá iglesia. Bo ta mira diferensha entre nan i esun ku no tin Kristu. Dikon? Nan tin bèrgwensa di Señor, nan tin bèrgwensa di ta diferente, nan tin bèrgwensa di sirbi Señor. Ta bisa ta bisa e tur esunnan ku konfesá mi dilanti hende, esei ke men di rekonosé, presentá bo mes komo yu di Dios, ku bo tin bèrgwensa di Hesus. E bisa dilanti e ken ku konfesá mi, kua ta bisa na ocho? Ken ku konfesá mi dilanti di hende, e Yu di hende tambe lo konfes'é, konfesá e hende ei dilanti di e angelnan di Dios. Amèn. Konfesá e hende ei dilanti e angelnan di Dios. Nos no ta mira esei, pero rondó di nos tin sernan spiritual. Tin e angelnan kaí i tin e angelnan no kaí, angelnan ku ta kuida nos, angelnan ku ta mensaheronan di Dios ku t'ei pa kuida nos. Hesus ta rondoná di angelnan, e Tata, henter e shelu ta yená ku esaki. Esun ku konfesá, esun ku rekonosé Hesus, e tambe lo rekonosé nan e momentu nesesario. Anto si bo ninga Hesus, bo por ninga di diferente manera, hasi manera bo konosé, hasi manera bo no ta kristian, bo tin bèrgwensa di dje, e tambe lo tin bèrgwensa di bo. Wak versíkulo dies ta bisa. I ken ku papia un palabra kontra e Yu di hende, esaki lo wòrdu pordoná, ma esun ku blasfemá kontra Spiritu Santu, esaki lo no wòrdu pordoná. Ta algu mas delikado mes. Amen. Hesus ta bisa, ofensa kontra Kristu e ta e ta e ta kousa bo perdishon, pero si bo rekonosé i pidi pordon, Dios ta pordoná bo. Pero ora bo ofendé Spiritu Santu, por ehèmpel, hopi pueblo pentekostes òf mundano, persona ku no konosé Señor, no konosé e boutismo ku Spiritu Santu, no konosé e yenura ku Spiritu Santu. Dus, ora e unshon aki desendé riba nos bida, riba un bida di un persona di bèrdat ku a pasa Kristu Hesus, e ta papia lenga, e Spiritu Santu ta dans'é di un manera ku e Spiritu Santu ke. Anto tin hende ta durf ku e kosnan aki i hasi mofa di nan. Tene kuidou, bo ta hunga ku kandela. Pasobra esun ku blasfemá, esun ku chèrchè Spiritu Santu, pasobra ta Spiritu Santu ta esun ku ta hasiendo esaki, lo no tin pordon pa esaki. Ya, entonces nos mester tene kuidou kiko nos ta bisa, kon nos ta husga e kosnan di Señor. Versíkulo diesun. I ora nan hiba boso dilanti di snoa i dilanti di e gobernantenan i outoridatnan, no preokupá kon òf kiko boso mester papia na boso defensa, òf kiko boso mester bisa, pasobra Spiritu Santu lo siña boso na e mes momentu ei kiko boso mester bisa. Amen, Spiritu Santu wòrdu duná na kada un ku habri nan kurason pa Señor. Si avenochi bo no konosé Señor Jesucristo, pero bo ke apsept'é bo habri bo kurason p'e, rekonosé ku bo ta un pekador, bo ta konfesá, bo ta inboká e nòmber di Hesus i konfesá ku Hesus ta e Yu di Dios, Hesus ta Dios i Hesus a bira ser humano i a muri riba e krus, el a drama su sanger pa bo pikánan i bo ta kere ku el a muri pa bo pikánan i enfermedatnan, ku el a wòrdu derá i lantá despues di tres dia pasobra nos Dios ta bibu. Si bo kere esaki, bo inboká Hesus, bo kere ku bo kurason i bo konfesá ku bo boka manera Romanos dies ta bisa, pidi Hesus bin biba den bo, Dios ta pordoná bo. E sanger di su Yu Jesucristo ta limpia bo di tur piká, e ta limpia e kas ei, e tèmpel ei, pa asina Spiritu Santu bin biba den bo. E momento ku bo kurason pa Señor, bo a apseptá Cristo Hesus, Spiritu Santu bin biba den bo. Anto esei ta e forsa, esei ta e motor, esei ta e kambio, ta esei ta e kos grandi den bo ku ta kambia bo, ku hasi bo un persona diferente. Si bo tabata ladron, bo no ta hòrta mas. Si bo tabata kiko mas? Buraché. Buraché, e ta kibra e kadena nai, e ta nabo e goso ku bo ta buskando den alkohòl ku no por hañ'é i gast'é bo sèn. Si bo ta, kiko mas? Tantu kos ku tin, ya. Hasi doi redu, e ta kambia bo, hasi doi brua, e ta libertá bo, e ta limpia bo ku su sanger. No importa kuantu bo a monta, kuantu demoño bo a laga ba den bo, bo bini a Kristu Hesus, e ta saka tur afó, anto e ta yena bo ku su Spiritu Santu. Kambia bo den un persona nobo. A ta bisa Spiritu Santu ta siña bo tur kos ku mester papia. E ta guia bo, e ta kambia bo bida, e ta transforma bo. E ora a avansa. Nos ta invita bo pa ta ku nos den e siguiente programa. Si bo no a apsepta Kristu Hesus ainda, apsept'é awor aki. Dios ta bendiciona bo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundo te caminda cu bo ta. Sintonisa nos tur djaluna y tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.